Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, sanak jiran, tetanggo, dulur sekalian. Wong kito galo, apo kabar? Ketemu lagi dengan Cek Ridwan Rifai di podcast Baso Palembang. Tamu yang kami undang ni selalu yang menginspirasi. Walaupun kito di sini cak santai, serius, santai, bekelakar, tapi isinyo maknyus. Nah, makan ruponyo. Belum sebelum ngomong maknyus, makan. Heeh. Ini ado, apo namo, seorang wanita muda, ya, yang kalu muka medsos langsung tejingok, lagi viral. Nah, viral tu artinyo sekarang ni banyak viewernyo, banyak followernyo, banyak pulo yang melok inyo. Ya, seorang influencer, yakni Ayu Alis. Kagek kito kenal lebih jauh, apo dan kiprahnyo dan seperti apo. Apo kabar, Ayu Alis? Halo, ya. Kak Cek. Baik. Iyo. Baik. Bukan. Aku dak balak panjang-panjang lebar. Pertanyaan pertamo pasti penonton nyingok Ayu Alis ini ado di sini dengan yang nyingok di medsos langsung berubah. Wow. Kesan aku pertamo nyingok di medsos tu, alangke jutek yo, alangke anu yang betakoannyo, asak ngomong, gaya nyelekit, itu kesan pertamo. Ya, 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 oke. Aslinyo idak ternyata, ya. Baik, idak marah-marah? Idak. Oi. Manis wong, eh. Ye. Alisnyo? Alisnyo masih. Oh, masih. Ternyata cuman alisnyo yang dak berubah. No, no ki. Nah, kiro-kiro, bener dak pendapat aku tadi? Bener. Nah, ngapo pacak itu? Ya bener, Om. Karena wong kan nyingok kito di sosial media samo ketemu aslinyo tu memang beda. Bedanyo. Karena aku tu memang nak marah be. Memang penonton ni kadang-kadang galak natang ke beles, Om. Tanyoannyo aneh-aneh kalu di medsos. Iyo. Beli dak? Nah, itu. Kalu jualan, eh? Nah, laju nak bejualan terus. Iyo, tapi dak apo-apo, memang dunia bejualan sekarang ini. Iyo, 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 kalu dak bejualan, dak boleh duit kito. Bener. Nah, itu karakter memang diciptake. Memang itu diri aku mak itulah, Om. Oh. Mudah kesahangan gitu wong Palembang ni, mudah kebelesan. Pantes ekspresinyo natural. Ya, memang, Om. Memang itu dak ado acting-acting, Om. Dak ado acting, ya? Iyo. Oh, dulu asal muasalnyo ngapo? Tahun berapo, sejak kapan, dan ngapo ya awalnyo? Awalnyo Alis ini, Kak Cek, begawe di showroom. Oke, showroom mobil. Otomotif lah ya, gitu. Otomotif lah ya, showroom mobil, oke. Jadi tahun 2021 itu awal mulo karir lah. Karena dilihat si atasan tadi, Alis ini ado bakat untuk di bidang sosial media. Jadi, ayolah coba kau jadi brand ambassador. Yuk, di showroom kito. Ya boleh, siap. Nah. Tahap-tahap belajar. Dia nyingok awak, caknyo ado potensi berarti? Benar. Oh, hasil pengamatan berarti? Benar, karena Alis ini, Kak Cek, dari tahun 2010 sudah main medsos. Oh, 2010 sampai 2021. Lah, 11 tahun main medsos ya? Benar. Wow, lamo jugo. Karena di tahun 2010 dulu bukan cak kito yang sekarang ini menjamur konten kreator. Iya, iya. Jadi masih kayak malu-malu, kayak belum ado wadahnyo. Cak dak pede masih. Benar. Ah, oke. Awak lah sudah masuk situ? Sudah, lah sudah main di tahun 2010 sudah main. Apo yang anu, yang mulai dipelajari dari sebagai influencer itu, sebagai konten kreator situ? Yang aku pelajari pertamo itu, Kak Cek, wong tuh harus mengenal kito dulu. Ya. Jadi kalu wong sudah mengenal kito, apopun yang kito posting, apopun yang itu, wong tuh seneng. Ya. Kalu Kak Cek, misal Kak Cek dak kenal samo aku, lewat di jalan nyapa dak kiro-kiro? Iya, iya. Idak kan? Tapi begitu Kak Cek sudah kenalan samo Alis, "Oi, Lis, nak ke mano?" Nah, kan begitulah kiro-kiro. Iya. Jadi kalu ejaannyo Alis, Alis manggilnyo. Alis. Karno Palembang tu dak ado katek ngomong Alis. Alis. Ah, iya. Nah, dengan apa yang sudah di anu, tumbuh, dak, aku yang sering ku jingok tu yang galak dak sengajo kan, kalu kito algoritma tu kan muncul dewek, kalu sudah pernah sekali duo kali nyingok, muncul dewek itu. FYP. Yo, munculnyo jualan mobil itu nah, dengan gayanyo yang agak sengak itu nah. Lah serius aku. Wah, jugo ini kalu sales main sengak main, ruponyo pacak pulo ngelesnyo. Apo memang itu, apo namonyo, dibuat karakter mak itu biar kan kito ni kan kalu tampil beda wong lebih tertarik kan. Kalu kito tampil datar-datar bae biaso bae wong. Ama iya deh ini jualan ini biaso. Tapi kalu tap langsung itu, nah, apokah itu dibawa cuma untuk di mobil apo jugo produk yang lain? Gayanyo. Emang galo-galo cak itu galo Alis ini, Kak Cek. Oh. Karena itu sudah branding Alis. Oke. Tapi Alis ini tipikalnyo yang walaupun jutek tapi dengan wong tuh ramah gitu nah. Jadi kalu idak natang ke beles aku dak marah. Apalagi natang ke duit pasti baik awak. Wih, baik nian Kak Cek. Kak Cek be galak. Ya. Nah, sekarang followernya berapa? Kalau Alis followernyo sekarang, kalau Alis sedikit ya, 25K. 25K. Kalau di Di IG. Di TikTok. Kalau di IG itu sudah 60 ribuan. Oh, banyak di IG, Pak, ya, Pak? Iya, karena mainnya di IG dari awal 2010 di IG. Ngapa dak kembangke lagi di TikTok? Kan biasanya jualannya kan di TikTok. Iya, tapi Alis ini tipikalnya kacek mak ini, Alis lebih mengutamakan brand-brand yang megang Alis. Oh. Jadi biarlah brand yang aku tadi melejit, aku biarlah cak ini. Karena aku mengutamakan yang sudah berkontrak sama aku. Nah, ya, brand dalam artian produk apa yang sudah kontrak? Sebagai BA ya? Sebagai BA. Ada dari otomotif, kuliner, skincare, klinik kecantikan, di handphone, fashion sudah ado galo. Kito sudah pegang. Oh. Segalo macem pocok dunio ini ku pegang galo sudah. Nah, matek nian awak. Matek diembeknyo galo rezeki kito. Katik bagian lagi rezeki wong tak di Alis ini. Eh, jangan salah, Kak Cek. Walaupun itu sudah kupegang galo, tapi aku di sini punya manajemen. Geng Kuncit Manajemen. Nah. Jadi Geng Kuncit Manajemen itu untuknya wadah-wadah wong Palembang yang kreatif. Yang kreatif nak berkarir dari brand itu kubagi ke mereka. Oh. Kusalurkan ke mereka. Buka lapangan gawean. Itu bagus. Benar. Jadi dak makan dewek ji wong tu. Benar. Dak boleh pulo negok dewekan tu, nyangkut. Agek kembung. Benar, benar. Jadi dengan melalui wadah itu bisa muncul ke yang lain-lain juga, berbagi. Benar, berbagi rezeki. Ya. Kan kawan galo itu kan? Benar. Apa baru bekawan setelah melok di manajemen tu? Ado yang memang dari lamo lah ku keker, ado yang baru-baru muncul tapi dak katek arah, mereka tuh cuman kayak live-live di TikTok yang dak katek arah tuh aku rangkul. Ini budak ini ado potensi. Sayang idak kunjuk lokak. Nah, jadi intinya lokak dulu. Iya. Ya, awak njuk lokak, awak dapat fee manajemen. Mak itu kan? Benar, iya. Sayang, Om, karena sayang kita sekarang ini banyak yang hahaha hihi, hahaha hihi, dak katek ujungnyo. Katek ujungnyo. Dak jelas, mak jelas itu. Benar. Nah, jadi makanya dengan Geng Kuncit Manajemen tadi aku ambek galo brand ambassador di Palembang ini dari segalo sisi. Jadi tinggal aku majuke nih, misalnya si, oh, si ini cocok megang ini, kasih. Oh, si ini cocok ini, kasih. Oke, berarti juga, apa namanya? Talent jugo ya, ngumpulke talent, biro talent, ujung-ujungnyo berkembang ya. Itu namo kejelian nyingok peluang. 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 Nah, tadi aku nak jingok, penjualan dari hasil awak yang sudah banyak follower itu, menurut yang ngorder itu sebagai BA-nya tadi atau sebagiannya, berapa itu persentase peningkatan? Itu bisa meningkat 100 sampai 200%. Oh iya. Yes. Wih, berapa lama itu? Kalau untuk di otomotif, Om, ya, itu kita baru kelihatannya di tahun 2023. Oke. Kalau untuk yang kuliner, karena kita sudah ada pengalaman di otomotif tadi, dia dalam hitungan 6 bulan be sudah melesat. Be, 6 bulan. Melesat. Ratusan persen. Ratusan persen, karena dari yang kuliner tadi, si pempek tadi, dio dari per hari itu 100 kilo, sekarang 300 kilo, 400 kilo itu sehari. Oi, luar biasa. Berarti tepuk tangan dulu, luar biasa. Iya, iya, kamu ni tepuk tangan. Ini ada, ya ada penonton juga depan kita nih. Iya. Iya, silent penonton maksudnya. Dah kecingokan nih. Oi, berarti bersyukur nian dah awak dia mengenal Alis ini ya. Artinya bisa meningkatkan penjualan sampai beratus-ratus persen, kemudian juga, apa ya, yo, sekarang ini yang efektif kan begitu jualannya. Eh, begitu. Ya. Kok moncol begitu kalimat saya? Iya. Maksudnya ya mak itu. Ya, ya cak mak gitulah. Ya, cak mak itu. Nah, satu lagi kenapa Anda kan selalu menggunakan bahasa Palembang di situ? Apa menjadi, apa dijadike trennyo atau memang trademarknyo atau seperti apa? Iyo, karena itu memang ciri khas aku, Om. Aku menjadikan bahasa Palembang ini biar lebih dikenal di kancah nasional, internasional. Pas kan judul kita hari ini? Tos dulu. Nah, tos, tet. Nah, influencer lokal yang mengglobal, artinya yang mendunia. Dan kami juga wong Palembang asli. Asli. Asli di Guguk mana? Sabo Kengkeng, Satu Ilir. Oh, Sabo Kengkeng. Mantap, itu wong Palembang galo itu memang. Kami kalau lewat seminggu sekali dulu tuh situ. Iya, ado anu, ado lurusannyo situ. Nah, artinyo dari menggeluti dunia produk, menjadi influencer bisa mempengaruhi wong yang menontonnyo. Benar, Om. Mempengaruhi penjualan, mempengaruhi pengenalan produk, mempengaruhi galo-galo. Influencer kan mempengaruhi. Benar, benar. Dan itu alat ukurnyo ada, indikatornya adalah persentase peningkatan penjualan. Itu, terus kayak ini, Kak Cek, bahasa Palembang kita ini kan unik. Unik. Nah, begitu lewat di FYP wong luar Palembang, ini bahasa apa sih? Bahasa apa sih? Iya, apaan sih? Apa sih ngomong apa nggak jelas kan? Iya, iya, iya. Nah, jadi yang otomotif kito yang brand tadi kito Palembang. Jadi orang luar itu ado yang merantau kan. Oh, ini nih bahasa Palembang. Aku udah lamo dak balik ke Palembang. Kangen nian aku dengan bahasa Palembang. Masuk. Kangen. Yuk, kira-kira berapa yuk harga mobil itu? Nah, masuk. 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 Masuk, Pak Eko. Iya. Ya, artinya melalui apa namanya, metode. Benar. Metode penjualan dengan efektif ternyata. Nah, sekarang sejauh itu kalau ku tarik kesimpulan, penjualan ini efektifnya di media sosial, di era digital, Anda melakukan itu ya. Itu sudah nyingok hasilnya. Nah, dengan pengembangan beberapa tadi kan termasuk produk-produk yang tren sekarang kan, kalau skincare itu kan sudah produk tren sekarang ya. Kemudian perawatan dan sebagainya. Itu juga laporannya meningkatnya ratusan persen juga. Meningkat. Meningkat ya. Produknya atau perawatannya? Produk perawatan rata-rata meningkat, Oh, Kak Cek. Ya, oke, siap. Nah, ini ada timnya dak? Ada. Nah, itu yang penting tuh, tim. Ada, ada tim. Kita punya tim. Geng Koncet tadi timnya. Wow, wong berapa itu? Kita ada sekitar wong 15 di situ. 15 ya? Begaji galo? Siap, begaji lah. Begaji. Iyalah, mano? Ya, tadi dari brand-brand tadi lah kita kumpulke. Iya, iya. Kan. Aku sekali nonton kamu tuh waktu di apa, di taman mano itu rame-rame tuh nginep semalam dak gerak dak mayar itu ya. Dapat gratis maksud tuh. Aduh, ya bener ya, Bi, ya. Aduh, Abi, Abi nih lah yang tukang anunya, tukang memposting ya, galak masuk ke Japri, ku tonton dulu. Iya, memang budak itu katek gawe tuh. Iya, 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 iya. Nah, artinya bahwa kita sudah ngomong ini dengan menjadi menggeluti influencer, bisa hidup. Benar. Bisa hidup. Bisa. Oh, luar biasa. Kalau ada arahnyo, Kak Cek. Kalau ada arah, tetap kita, aku usahake untuk di talent-talent aku, kita lestarikanlah bahasa Palembang yang nyenyes tapi dak mencarut. Tos dulu. Tos, kalau mencarut itu kasar. Kasar. Jadi jangan kesannya Palembang ini dak kate agok wong ngomong mencarut. Kalau kita masih paham lah yang mana yang negatif kalimatnya, yang kata-kata penekanan intonasi yang dak bagus. Nah, kita sama-sama Palembang ya. Benar, ya, mengkami, jadi apa awak ke Agus, Nyimas apa-apa? Aku Nyimas. Nyimas, ya bener lah. Ya, kalau aku ke Agus. Jadi sama-sama wong Palembang tapi beda guguk. Bener. Nah, saya lebih, saya. Aku, yalah, cak saya, iya, aku lebih menyoroti dengan keberhasilanmu menggeluti dunia medsos ini dan menggeluti dunia digital ini. Nah, sekarang apa lagi yang perlu di-share-kan dengan penonton kita yang muda-muda pengen nak melok? Ai, caknyo, ya, Alis ini mak jugo jadi gawe mak itu, kami pacak jugo pengen nak jadi influencer apa-apa. Oh, pengen. Pengen. Oke. Maksud itu apa yang perlu disiap bekalnyo, apa misalnyo pangayam ketan hitam, Oh, gitu lah, bukan, bukan. Pokoknyo, Oh, bukan. Pokoknyo Alis ini, Kak Cek, kalau nak gabung samo Alis, jadi harus totok tadi wong Palembang asli. Oke. Nah, jadi jangan wong tahu cuma ada logat Padang, logat Jawa. Iya, kita pun ada punya logat Karena ini Palembang, spesialisasi. Dialek Palembang. Oke. Karena Geng Kuncit itu wadah-wadahnya untuk yang Palembang, dialek Palembang asli ngomong totok. Tapi tidak mencarut. Tidak mencarut. Jangan, kalau mencarut langsung. Wah, itu. Memang tak boleh mencarut. Karena cak ini, Kak Cek. Wong ni nyingoknyo kalau mencarut ni brand mano yang galak make wong mencarut? Galak. Kak Cek bekawan be, ku raso dak galak, buat malu. Heeh, buat emosi. Buat malu, buat emosi. Ya, benar. Jadi nyeleksi juga. Benar, Kak Cek, karena yang kita ini brand ni brand-brand besak, bukan brand yang ibarat kata brand kecil lah ya. Kita dak boleh ini kan. Iya, iya, iya. Ketika profiling, dia profiling kita di Instagram. Dia jingok siapa kita, cak mano bahasa kita sehari-hari, penampilan kita. Kalau sudah kita ngomong mencarut, buang wong langsung. Nah, begitu juga Alis. Nah, rata-rata kontrak jadi BA itu berapa lama? Per tahun. Per tahun, setahun sekali. Setahun sekali. Sistemnya, apa namanya, per tahun itu bisa diperpanjang tergantung evaluasi. Iya. Evaluasinya alat ukurnya dari penjualan. Dari penjualan, dari naiknya konten, banyaknya interaksi, komen, like, segala macam itu masuk. Muat konten itu hitungan harian atau mingguan atau berapa kali seminggu muat konten barunya? Tergantung, kita ada jadwal visit, Kak Cek. Oke. Kita bagi per hari. Contohnya kayak Alis nih, ya. Alis bagi jadwal di Senin sampai Kamis itu harus di luar. Nak sampai malam ndak apa-apa, tapi weekend khusus keluarga dan suami di rumah. Oh, itu keluar tuh masuk mencari ide atau produksi? Produksi. Oh, produksi. Nah, jadi Senin, Selasa, Rabu kita bagi di brand ini. Kamis di brand ini, Jumat di brand ini, mak itu nah. Wajar perlu manajemen mak itu. Harus pakai manajemen. Kalau dak katek manajemen, katek nginget ke kita. Karena di Geng Koncit itu juga bagian finance-nya lain. Bagian untuk yang hubungin talent-nya beda juga. Oh, iya, berarti jadi sudah tersistem. CV atau apa itu? Idak, masih ini. Masih anu, tapi idak nutup kemungkinan kalau tahun depan ini maju, bakal ku jadike PT. Serius berarti. Ku seriusin. Iya, berbadan hukum berarti. Harus. Bagus. Karena untuk di Palembang ini, Kak Cek, Kak Cek boleh buka di TikTok itu ye. Banyak talent-talent yang kalau live itu pokoknyo cak mano lah, tapi dak katek arahnyo, dak katek wadahnyo. Iya, jalan dewek. Jalan dewek. Karena Kak Cek cak ini, kita sharing ya, ini ya. Kiro-kiro kita ngoceh, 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 ngoceh itu apo gunonyo? Iya, pasti ada goalnyo dong. Iya. Nah, diharapkan. Makanya tujuan, makanya setiap Alis interview si talent, kau di TikTok itu kau ngoceh-ngoceh, gunonyo kau cari apo? Nyari follower. Kalau follower idak menghasilkan, kau untuk apo? Sekedar nak menyalurke emosi kau be, idak biso. Ekspresi bae. Kuota nak dibeli, Kak Cek. Betul. Ya, kalau misal memang ado, dio ado kemampuan, ayo gabung. Aku carike brand yang cocok untuk kau, tapi apo sikok, jangan mencarut. Nah, sekarang di manajemen itu sudah ada yang spesifikasi yang lain juga dibagikan, anu, di-sharing ke karakter yang berbeda? Belum? Sudah. Sudah. Pokoknya kita ni sudah tersistem. Kalau mau pakai yang agak serius si anu, mau pakai yang lucu si anu, yang nyemelo si anu, itu nah. Oh. Sudah ada karakternya masing-masing sesuai request dari vendor. Iya. Jadi pemilihan daripada yang kita kembangkan itu, talentnya juga harus ada spesifikasi sesuai order ataupun pasar kita. Dan itu ternyata di Kuncit tadi jalan. Geng Kuncit. Geng Kuncit jalan. Ya, kalau rambut dikuncit wajar, kalau mulut yang dikuncit ya dalam. Jadi memang untuk sekarang ini, setiap produk itu harus ada brand ambassadornya. Nah. Berapa tadi megang brand ambassador? Dari otomotif sudah ada, Ada, ya? Kuliner, Ada. Fashion, Ada. Ponsel, skincare limo. Oh, limo. Limo itu bela efektif ya? Sangat. Ah, ada kemungkinan wong lamo lain lirik nambah, pengen nak jadi ke Ada, tapi kita waktunyo Alis ini terbatas karena izin dari Pak Suami, Jumat, Sabtu, Minggu tuh tidak boleh ambil lagi. Iya. Jadi dari Senin sampai Kamis apa nak ditetak badan ini? Ya, yang pasti jangan pulo, mohon maaf, jangan pulo lah di luar kemampuan kita. Benar. Karena waktu kita juga ada waktu keluarga. Keluarga dukung nian. Kalau itu sangat mendukung, orang tua, suami itu sangat, sangat support Alis. Mak mano nyari idenya? Muncul ke ide tiap kali membuat konten tuh? Kita nih berdasarkan realitas sehari-hari, Kak Cek. Oke. Contohnya di otomotif. Di otomotif itu kan banyak manusia-manusia yang galak bejadian idak, bejadian idak. Teringet anu kamu tuh, ada wong datang cuma nanyo bae itu ya. Iya. Lah itu kan real. Iya, real. Memang real. Jadi setiap kejadian, oh, wong ini, aku catat langsung, aku catat share ke Geng Kuncit. Ini scene untuk di ini ya, untuk scene di otomotif. Ini dak galak mayar pajak, contohnya yang tembus 2,5 juta viewers. 2,? 5 juta. Well. Keliling Indonesia sampai ke luar negeri. Karena kawanku yang di Prancis nonton. Nah, kan? Lah sampai ke Prancis. Prancis, ke Eropa sana sudah. Sana sudah. Benar. Oh. Itu aku featuring talentnya namanya Mpok Imah. Nah, itu cocok. Dia memang yang emak-emak yang dak ngerti nak bayar pajak tadi. Aku dak galak bayar pajak. Nah, itu memang kebanyakan. Karena kebanyakan, Kak Cek, cak itu tuh, dak ngerti mereka tuh. Jadi yang kuangkat di sini yang nganu ke emosi wong, yang memang terjadi di kehidupan sehari-hari wong Palembang gitu sini. Iya. Dia nak meli, dak galak bayar pajak. Dak galak pajak. Dak galak bebunga. Dak galak bunga, tapi nak murah. Nak murah. Astaga, itu cara wong kita tu lah, nak meli produk, nak besak, nak murah, nak lemak, nak banyak sikok lagi. Bener, Kak Cek. Jadi yang Alis angkat ini nih memang real di kehidupan kita sehari-hari dituangkan dalam konten. Tapi tidak menyindir-nyindir wong, dak mau. Aku dak galak konten itu yang berbau negatif, yang ibarat menyindir sana nyindir sini, idak. Tetap sopan. Iya. Apalagi berbau politik dalam ya. Ah, itu sangat. Itu karena dak galak, karena ada batasan dari brand, yang penting kau tidak melanggar hukum, tidak menjurus ke politik SARA. Iya. Itu batasan aku itu, Kak Cek, kalau membuat konten. Ngomong-ngomong, background sekolah lu ada apa? Sekolah dulu. Sekolahnyo? Kalau Alis SMA. SMA bae? Ya, ini kuliah, kuliah juga. Kuliah. Jadi maksudku tu, kenapa ku tanya background? Siapa tahu dari sekolah itu memang ada sudah bibit-bibit awal dulu tu, mulai caknyo ini. Kan dulu kan belum tren yang namanya influencer, belum ada. Tapi awak bisa melihat ini peluang bagus kan itu. Itu muncul dari naturalisme kali ya, nengok keadaan. Natural, natural. Karena kalau dibilang dari sekolah dulu, dari kuliah dulu, Alis ni emang hobi bejualan, Kak Cek. Nah. Jadi bejualan tadi cak mano produk kito dikenal uwong di sosmed. Jadi mindset duluan berarti. Mindset duluan. Mindset jualan itu sudah tumbuh kembang dari zaman dulu. Yo. Tinggal produknya be berkembang. Yo. Oh. Sekarang kan cak ini, Kak Cek. Alis ini menjual mobil yang harga ratusan juta be biso. Apalagi menjual yang lain. Nah. Tos dulu. Tos, tos. Oh, jual mobil tu kan dak gampang. Nah. Ku jingok mobil yang awak jual tu mahal-mahal kali tu. Bener. Katik harga 100. Makonyo di situlah PR-nyo Alis tadi, cak mano barang kito ni yang kito jual ni menengah ke atas. Jadi cak mano kito nak jual? Kalau menengah ke atas be biso, cak mano yang murah kan? Iyo, kalau malu dak cak jual yang murah, kecik-kecik dak cak jual, yang mahal sanggup lah ya. Bener. Nah, apa namanya, sudah banyak diekspos oleh media mungkin, wawancarai. Sudah ada. Banyak? Banyak, lumayan. Boleh dicek di Google, tit. Iya, ada media online, ada media-media yang lain-lainnyo sudah, karena mereka tertarik dan penasaran. Jingok yang namanyo Yuk Alis ini seperti apo bisa membuat orang itu tadi, mohon maaf ya, pertama ku nonton tu pasti sengak ku nonton tu. Artinya emosi aku terpancing di situ. Iyo, nah itulah tugas Alis tadi biar memancing reaksi uwong. Iyo, nyingok, takokan. Cak iyo nian bibik ini. Iyo, awak Alis cak celurit be nyo kan. Wah, ini awak ni nak bejual mobil misalnya, tapi antara galak dengan idak. Cak galak, cak idak. Cak idak. Itu tadi yang nak beli, anu jugo, samo yo lah. Kalau kami ada motonyo, Kak Cek. Apa tu? Galak payo dak galak jangan. Makso awak ni. Makso galak payo dak galak jangan. Iyo, itu galak payo dak galak jangan. Langsung muat uwong pasti harus beli. Iyo sudah. Ah, iyo. Aduh, aduh, aduh. Nah, kalau beda dengan konten pempek tadi, mak mano itu dibuat ke seperti apo? Samo cak itulah. Ado wong beli pempek apo mak mano? Nah, kito tu kalau pempek ini kan dio rame tempatnyo, Kak Cek. Jadi kito tu dengan natural be ngelayani wong, ngeladeni wong, itu nah. Cak itu be ngeladeni wong, geng kito jelaskan. Kalau segini kito free nganter ke bandara, karena wong kan kadang kan nak ngejer waktu pesawat tadi kan dak sempat. Iya, iya. Kau nak berapa paket, ku antar ke gratis ke bandara. Iya. Wong butuh solusi, Kak Cek, sekarang. Bukan sekedar ngoceh-ngoceh bae. Iya. Orang sekarang pertama duit punyo misalnyo, tapi dak kalah pening. Dak kalah ribet. Dak kalah ribet. Nah, itu peluang bisnis sebenarnya itu. Bener. Misal aku banyak duit nih, tapi aku dak pening, ah, itu best aja. Cari wong pacak memudahkan, memberikan solusi tadi. Kalau ke hotel 10 paket, ku antar. Nah, artinyo duduk mantap-mantap. Sudah mantap lah pacak aku ngantar. Iya, mayar tangan transfer. Iya. Artinya luar biasa. Pacak galo. Pacak galo. Pay later be pacak, Kak Cek. Nah, itu artinya bahwa tidak ada yang tidak bisa, solusi tetap ada, penjualan meningkat, servis yang diutamakan. Benar. Nah, kualitas. Kualitas. Gawenya tetap di otomotif. Tetap di otomotif. Oh, iya, boleh lah. Jangan ditinggal gitu. Itu, ah, itu awal mula. Awal karir kamu ya. Idak pacak, Kak Cek, itu kontrak seumur hidup itu. Iyo, jangan. Oh, hidup ini kadang-kadang wong galak lalu ngetop dikit, bergeser, lupo. Padahal awalnya itulah. Tapi yang jelas kito ini dari komitmen kito, Kak Cek. Komitmen dan mulut. Kalau mulut kito idak bisa dipercaya, apo yang bisa dipercaya dari kito? Nah, itu. Benar, benar, benar. Mulut ni lah yang memang harus dipegang. Duit dak katek, mulut ni lah jadi. Iyo. Dari mulut dapat duit. Iyo. Jadi kalau dari mulut be dak pacak dipegang, ya mano nak percaya dengan kito? Betul, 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 betul. Ini sebenarnya banyak, ini yang nonton kito ni sudah mulai menarik-narik benang merah juga nih, yang menginspirasi. Ternyata memang dunia ini di era digital menjadi brand ambassador itu idak membalikkan telapak tangan. Susah membangun personal branding. Membangun personal branding, menciptakan karakter khusus, kemudian membuat orang itu mengenal kita, ya. Benar. Karena sekarang kita juga banyak jingok tuh di medsos dan sebagainya. Memang benar uji Alis tadi, men dak kate arah yo. Percuma. Cuma nak ucak-ucak be. Iyo, ngabisi waktu. Habis. Kemudian nak konyol-konyol, kate hasil. Iya. Lemak cak ini, ya pendek-pendek, singkat-singkat, tonton wong. Jadi yang tertinggi followernya, viewernya berapa banyak yang tertinggi? 2,5 juta ado, ado yang sudah mencapai 3 juta lebih ado. Wah, Itulah beredar di berbagai medsos di dalam dan luar negeri. Iya, heeh. Kan orang luar negeri itu banyak orang Indonesia yang kangen juga dengan bahasa Palembang. Benar. Nah, dalam negeri banyak juga di daerah lain juga kangen. Ini pencapaian yang luar biasa. Saya kurasa tidak banyak orang pacak mencapai 2,5 juta ya viewer ya. Kito dak boleh cak itu jugo. Idak, maksud itu belum terdengar aku. Iyo, ado jugo, ado jugo. Mungkin idak ado dikenal mak itu nah. Tapi dengan effort yang dilakukan, itu hasilnya sudah dak acak berbohong lagi. Benar. Angka itu. Dan itu dapat, apa namanya, dapat menjadi motivasi untuk nambah kreativitas, ya kan? Terus cak ini jugo, Kak Cek, kito ni kan banyak usaha-usaha nih di Palembang. Jadi kalau untuk brand-brand yang baru memulai, dio belum mampu untuk membayar brand ambassador, ale saranke untuk, ayo kalian sebagai owner, kenalkan produk kalian dewek. Jadi brand ambassador untuk produk kalian dewek. Oh, itu ya. Iyo. Sharing jugo. Aku sharing karena aku ni bukan semata-mata mencari duit, Kak Cek. Iya. Berbagi ilmu jugo. Iya. Tapi untuk wong yang minta ilmu, kalau dak minta aku dak galak ngenjuk. Iya, itu ya samo cak gitu, maaf saja, emang dak perlu kito lah. Nah, jadi tapi kalau galak, ayo. Benar. Jadi untuk mereka yang baru-baru untuk memulai usaha, coba dipertimbangkan omongan Alis hari ini. Cobalah membangun dewek brand kalian pakai muko kalian dewek, jangan mengandalkan selebgram atau influencer. Iya. Karena yang lebih kenal produk kan kalian dewek. Iya. Tahu kelebihan kekurangan kalian dewek. Lemak apa tidak lemaknya dak? Ya, harus pede. Kalau jualan kuliner, yang harus pede, Kak Cek. Cari sisi lain yang bisa menjualnya kan. Apalagi kalau owner tadi memang mukonyo good looking, bisa ngomong, public speakingnyo bagus, lanjakke. Tapi jangan salah ya, good looking tuh pemirsa bukan cantik, bukan ganteng, enak dilihat. Yes. Sesuai karakter yang dibangun. Yes. Ya, ya itu kan. Yes. Nah, kalau kita ngomong itu cantik tidak menarik, ya tidak. Banyak yang tidak cantik tapi good looking dan dia bisa membuat, membangun karakter, menciptakan penonton dan pengikutnya jadi bagus. Nah, itu ya. Contoh yang tadi, ngomong kesan pertama kalau nyingok dengan alisnya mak itu. Mencukit tadi, ya? Mencukit tu. Mak, ya, ini alis apa nak no itu kan. Iya, tapi tidak ada marah-marah dak ini? Tidak, tidak. Di sini tidak marah. Makanya karena Kak Cek dak datang ke belis aku dak. Aku ni selalu mendatangkan aura positif. Mengajak wong-wong untuk positif bae. Kalau nak negatif, lajulah jauh-jauh. Iya, samo cak uji awak tadi, kalau nyarut lajulah no. Mencarut pergi. Pergi. Dalam bukan dunia kita ya. Nah, jadi ada mungkin di penghujung ada yang sampaikan untuk menginspirasi penonton kita karena hari ini tamuku istimewa. Wow. Kalau kita be sebagai, apa namanya, belum pernah terdengar ditonton wong sampai 3 juta wong karena dak ngelapor wong itu. Kali ini ya datanya ada set insight-nya ada. Iya, memang ada insight-nya. Nah, ya. Itu yang kita tunjuk. Iya, itulah mak pakai data. Biar tadi kalau ada diomongkan untuk menginspirasi. Oke, siap. Untuk kawan-kawan di luar sana yang mungkin baru memulai usaha, baru nak berjualan, kalian harus pede memasarkan. Kalau belum bisa untuk membayar brand ambassador, membayar endorse, gunakan muko kalian, gunakan public speaking kalian yang bagus karena kalian dewek yang tahu produk kalian tuh seperti apa. Nah, be yourself. Yes, be yourself. Nah, jangan menjadi orang lain, jadilah diri sendiri dan produknya itu ternyata ada peluang di situ. Ada peluang. Jadi kalian dari produk itu juga bisa jadi siapa tahu ada yang tertarik lagi jadi brand ambassador pulo untuk di bidang lain. Iya. Kan begitu. Intinya bangun karakter diri dewek dulu, biar dikenal uwong. Karena kalau kita sudah dikenal uwong, disapa uwong kan uwong nyingok konten kita tuh yo laju. Iya, dan sikok lagi kalau memang pengen bertanya, tanya bae Ayu Alisnya ya. Iya, tanya. DM-nya ada nanti. Ada Ayu Alis. Nah, ya. Luar biasa. Terima kasih banyak ya. Oh iya, obrolan singkat rasanya lah alangkah cepat, berapa lama kita ngobrol nih. Karena apa? Otak aku langsung mikir banyak inspirasi, nak jadi brand ambassador juga. Iya, iya, boleh, boleh, boleh. Tidak, artinya bahwa dari pembicaraan itu menghasilkan sesuatu yang menginspirasi. Yes. Soal realisasi tergantung gitu ya. Yang pasti harus punya waktu, punya keinginan, punya keingintahuan. Ada goal hidup, tujuan hidup kita apa? Ya, oke. Sukses selalu untuk Yu Alis. Salam untuk keluarga yang mendukungnya luar biasa dan kawan-kawan tadi. Geng Kuncit. Geng Kuncit. Ya, itu luar biasa itu. Tahu dak siapa ketua Geng Kuncit? Siapa? Mang Cek Abi. Mang Cek Abi. Oh, itu wong Palembang kan? Iya, tepuk tangan dulu. Mang Cek Abi tuh Palembang nian itu. Dia juga kreatif wongnya. Benar. Tapi yang cewek-cewek lain tuh juga ada juga ya. Aduh, selir-selirnya itu. Iya. Baik, terima kasih. Terima kasih pemirsa dan Yu Alis, sampai ketemu lain kesempatan. Mudah-mudahan acara kita hari ini obrolan ringan santai. Memang podcast Soso Palembang ini santai saja tapi menginspirasi untuk galo-galo. Terima kasih, Cek Ridwan pamit dan sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.